โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve hpu piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ g'a tuˬ ve lehˬ, กลุ่มเปราะบาง awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนพิการ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, chi teˇ hkui รัฐบาล โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ piˇ tuˬ ve lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน cawˬ taˍ ve leh ผู้พิการ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ teˇ chi awˇ laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve ceˇ. Teˇ pawˆ tiˉ hpu teˇ hpaˍ ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo oˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o, ngaˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve leh บัตรประชาชน yuˬ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o, piˇ งบประมาณ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 10 ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ hpu 5000 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ โครงการดิจิทัล chi teˇ hpaˍ te peuˬ ve law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˆ 5000 baꞈ law k'o, เงินดิจิทัล teˇ pawˆ k'awꞈ te piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ law na mehˍ gaˬ la tuˬ ve 17 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี แพทองธาร ชินวัตร ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต piˇ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi lehˬ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ. โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve hpu piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ g'a tuˬ ve lehˬ, กลุ่มเปราะบาง awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนพิการ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, chi teˇ hkui รัฐบาล โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ piˇ tuˬ ve lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน cawˬ taˍ ve leh ผู้พิการ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ teˇ chi awˇ laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve ceˇ. Teˇ pawˆ tiˉ hpu teˇ hpaˍ ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo oˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o, ngaˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve leh บัตรประชาชน yuˬ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o, piˇ งบประมาณ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 10 ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ hpu 5000 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ โครงการดิจิทัล chi teˇ hpaˍ te peuˬ ve law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˆ 5000 baꞈ law k'o, เงินดิจิทัล teˇ pawˆ k'awꞈ te piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ law na mehˍ gaˬ la tuˬ ve 17 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี แพทองธาร ชินวัตร ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต piˇ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi lehˬ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ.